wano. Mumuteremu ekinahorofu. DJ abereremu naawe. Teremu ekinahorofu. Honorable Rita. Ekinahorofu. Aliwo ono. Yes! Honorable Rita! Mbarara City oye! Mbarara City oye! Engineers oye! Engineers oye! Honorable Mwine Mpaka oye! NRM oye! Ejomo oye! Ra! Mweterere omu ngaro. LC1 ow'ekyanga eki, chairman wa union n'akakiiko kaawe, meeya wa division Jomo Mugabi, ba councillors n'abeebembezi mwena abari aha omu bitiinisa byanyu, abeebembezi b'amadiini abari aha, bakirinju abari aha, ba inginiya biitu ab'amaani munonga abatukwatirire mwena basigaho emirimo yanyu okwija aha eri izooba, abaami n'abakyara, ebishi mwatuhiisa ekitiinisa. Mwebare, mwebare ba inginiya, mwebare ba makanika okwakiira entunguura egi. Egi entunguura ei Honorable Mwine atandikire niimwe neeza kubatwara hare munonga. Hati mwaza aha sitepu eya kabiri ey'okubingira kimwe obworo omu magara ganyu. Sitepu ey'okubanza neeba eri ey'okwegiitira omu bibiina. Kwonka eriho okurekyeraho okukorera enda kwonka okukorera nyentsya. Okurwanisa omuze gw'okubagana ogu chairman wanyu yanagamba aha. Ngu omuntu ku obiika obundi wagura embuzi ninga ente n'inkoko ogireka ezaara, osigazaho embibo n'obu wakuryaho hagira ekyasigaraho. Mbwenu imwe okurwanisa endwara ey'okurya kumaraho mukagikiza amaani, hati mukakora sako, mwakora ekintu kihango munonga. Mwakora sako neija kuzamu esente mubaase okwehora. Amagezi ganyu, egi n'enkuyanja y'emirimo. Mwebare ahabw'okuba mutiine mirimo egi, mushi gavumenti ekatutiire. Nyowe nimbasiima ntiine bugarukiro. Ekya kabiri, mwebare okushomesa abaana. N'abaana baingi baitu abu tukubasindikira ngu muba training, oba n'aba wiring, oba n'aba makanika, mukaba bashomesa, mukaba traininga, mukabashohoza, mukabikiriza kukwata ebyoma byanyu, bakabona ekyokurya, bakaba abashaija bakashwera, nabo bakabiisaho amaka ganyu. Ahabw'okuba kitari ekyo, omukazi enyima akabaire naabonabona. Kwonka aba boona n'abashaija bakuru, n'abandi nibaza kushwera, kandi mbwenu mwaba mwine emirimo, naitwe abakazi nituba gye. Ekindi, mwebare okwikiriza abakazi abarikukora naimwe, abarikutunda ebyoma, abari abakubateekyera ebyokurya, abakubaha chai, abarikuboneza emyanya yanyu. Kwonka nimbashaba ngu nabo mwongyere okubasikiiriza okubona emyoga ey'okukanika. Obundi mwamwegyesa okuwayaringa emotoka na side mirror, Nawe obundi akabona akasente akiriireyo kusinga aho. N'ekikuru munonga hati mwabona SACCO. Amahurire nimwe mugare. Mwena abebembezi ba union mutabareka bonka ngu otateeka sente ah'eriisho ryawe ritari. Bareta omu nkiiko muzemu muhitemu obwire mushwijume. Nabo mutabareetera sitaani obundi bakireka omu nkiiko mukanga kwija. Mwine omuteerere omu ngaro munonga munonga. Okugiita abashaija aba ninkimanya gwe gutari murimo gwangu. Ahabw'okuba itwe abanya-Uganda nitwenda kukora obuntu bukye bukye bukye. Nyowe naareeba abakazi abu ngiitsire omu miruka ikumi hati niyo naahikamu, abantu nibamutanguhi. Kwonka kugiita ab'eishe-eka aba abari aha nimpamya ngu kyo nikibaasa kuba kigumire okusingaho. Eky'aha muheru ngu omuntu eky'okuba waakwitse otarikirekura. Egi ni site erikuraba munu bingi, mutwire obwebembezi emyaka egi etaano kirimu nitugikora, mwebare nyowe mwine mpaka ninkusiima. Jomo yakigamba kandi buzima nitushaba ngu aho mutihayo mutugarureyo tubaase kunyweza. Kwonka na Purezidenti Museveni mutamwebwa. Ahabw'okuba mwatwihayo nituza kufeerwa twena. Ahi tukuba twahitsya bikoma aho. Mbwenu mutwikirize tumarire omurimo ogu tutandikire, site yaitu ebaase okuza aha maapu ya Uganda. Ninsiima Deputy Speaker oikirize kuba omugyenyi mukuru kandi takaturekaga nyima. Ba member ba Parliament, our dear beloved members of Parliament who have traveled from far and near, all the way from Koboko, all the way from Jinja, all the way from Bushenyi, they have come. Mwebare kwija, mwebare kutwereka rukundo, kandi buzima nyowe nimbakakasa ngu okutubwine aha inyowe na Honorable Mwine nituza kurahira kandi buzima tuza kwongyera okubaheereza. Mbwenu n'ebyo, Rita oye! Honorable Mwine oye! NRM oye! NRM oye! Ra! Mwebare kumpurikiza. Thank you. Turumweta. Mwenyo na mwine mutatujabura mukatwiha omu paramenti. Abanyankore tibajabura. Eby'esente mugumisirize, owayeta omukoro ariho, obwire kuburahike, naija kutweta, twene esente nituziheereza. Yes. Mwene mutajabura. Esente ndiriho. Sakaweli, umenyeka chinga Rita ali wano.